Республика Ил Дархана Егор Борисов бүгүн эдэр баһылыктары кытары көрсүөн, эдэр салайааччылар нэһилиэктэригэр туох саҥа сонун сайдар суолу тобулар бырайыактарын көрдө-иһиттэ. Көрсүһүү правительство бары министрдэр кыттыылаах ыытылынна уонна баһылыктар бары мунаахсыйар боппуруостарыгар итиэннэ бырайыак тула ситэрэн биэрэр хоруйу ыллылар. Салгыы Алексей Семенов кэпсиир. Көрсүһүүгэ 12 нэһилиэк баһылыга кыттыыны ылла. Наслег аатынан эдэр баһылыктары түмэр көрсүһүүгэ Ил Дархан миэстэтигэр нэһилиэги сайыннары бырайыактары иһиттэ. Ол курдук энергияны харыстыыр дьиэлэри тутууттан саҕалаан оҕуруот аһын тоҥорор сыахтары оҥоруохха сөптөөх бырайыактарга тиийэ кэпсэттилэр. Главы наслегов молодые они сегодня достаточно инициативные, творческие, наступательными позициями. И есть необходимость их поддержать. Холобура, Элгээйи нэһилиэгин баһылыга агрокластер тэрийэн 100 ынах батар хотонун уонна миэстэтигэр оҥорон таһаарар сыах үлэһиттэргэ дьиэ туттаран үлэ миэстэтин таһаарарга этии киллэрдэ. Бу бырайыак олоххо киирдэҕинэ үс сылынан атаҕар турарын эттэ. Манна Ил Дархан чопчулаан, ситэри үөрэтэргэ, суоттаан көрөргө министиэристибэҕэ сорудахтаата. Элбэх үп-харчы ирдиир. Сүүрбэ мөлүйүөн заемнай харчы наада. Ону да ити боппуруоһу еще кайдаан бараммыт министерствоны тыа хаһайыстыбатын министерствотын кытта чочуйан бараммыт итини презентациялыахпыт үстэ. Маны сэргэ үгүс баһылыктар толору хааччылыылаах дьиэлэри тутарга, туалеттаах, итии-тымныы уулаах автономнай холбонууну оҥорорго бырайыак көмүскээтилэр. Манна сүрүннээн нэһилиэнньэ бэлэмин, үп сорох чааһын уйуналларын эттилэр. 1014 сыл бүтэһигэр көсүүп Хаҥаласка хорудах ылбыппыт. Проекторбытын бу правительство инитиэр көмүскүөх Олору мин проегым туох буолла индивидуальное подключение, автономное подключение благоустройство домов диэн буолла Онно министерство ЖКХ-ны кытта үллэстибит. Сонун бырайыагынан Хаҥалас улууһун Дьөппөн нэһилиэгин баһылыга Сергей Прокопьев иһитиннэрдэ. Ол курдук оҕуруот аһын сибиэһэйдии тута тоҥорон, хахтаан атыылыырга, собуот тутарга уонна ыраах хоту сытар улуустары хааччыйыахха сөбүн бэлиэтээтэ. Бырайыак тута правительство өттүттэн биһирэнэн тоҥоруллар оҕуруот аһын үчүгэйдик үөрэтэргэ этии киллэрдилэр. Кыһыҥҥы өттүгэр хотугу улуустар, арктическай улуустары 70% онно продукциябытын батарыахпын баарабыт. Уонна 30 бырыһыанын былаана центральный регионнарга. Дьокуускай куорат, Покровскай, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас. Отону заморозкалыахпытын баарабыт. Тэллэй буоллун араас ассортилаан ассортиментын элбэтэр былааннаах. Үс аҥаар чаастаах кэпсэтиигэ баһылыктар өттүлэриттэн араас боппуруостар киирбиттэрин тута быһааран хоруй биэрэн истилэр. Түмүккэ Ил Дархан эппитинэн көрсүһүү нэһилиэк бары кыһалҕатын эрэ быһаарыы буолбакка, эдэр салайааччылары правительствоҕа билиһиннэрии, сыһыарыы буолар, инникитин үлэлииргэ судургутуйуоҕун быһаарда. Онтон көмүскэммит бырайыактар тула муус устар ыйга көрсөн дьүүллэһиэхтэрэ. Алексей Семенов, Дмитрий Сергучев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу саҥа сылтан пенсия сокуонугар кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук страховой пенсияны ааҕыыга формула киирдэ, страховой усунуос бааллынан ааҕыллар буолла. Ол эбэтэр пенсия кээмэйэ төһө усунуос төлөммүтүттэн тутулуктанар. Сокуоҥҥа мантан да атын уларыйыылар тустарынан Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Эрдэ страховой взноһу пенсионнай капитал диир этибит. Билигин барыта пенсионнай баал диэҥҥэ кубулуйда. Россия үрдүнэн эр киһи алта уонугар, дьахтар биэһин биэс сааһыгар бочуоттаах сынньалаҥҥа барарыгар үлэ ыстааһа 5 сыл ирдэнэр буоллаҕына, билигин 15 сылга тиийдэ. Сыл аайы биирдии сылынан ирдэбил үрдээн иһэр. Холобур, быйыл алта, эһиил сэттэ, ол эбэтэр 2025 сылтан булгуччу толору 15 сыл үлэ стажтаах киһи эрэ пенсия ылар буолуоҕа. Маны сэргэ пенсияҕа тахсар сылы уларытан, уһатан биэрэр бырааптанныбыт. Холобура, биэһиҥҥэр эбэтэр биэһин биэскэр тахсыахтааҕын оннугар биир сылынан, икки сылынан эбэтэр 5 сылынан, 10 сылынан биирдэ пенсияҕын ылар буоллаххына, оччоҕуна эйиэхэ пенсияҥ кээмэйэ үрдээн биэрэр. Чэ, холобура, маннык диэн сыһыаннаан көрдөххүнэ, 10 сыл эн пенсияҕынтан аккаастанаҥҥын биэһиҥҥэр буолбакка, алта уоҥҥар барар буоллаххына, икки өттүттэн эбиллэн эбэтэр фиксированнай кээмэйэ уонна страховой пенсиян холбуу эбиллэн 10 тыһыынча курдук буолар билиҥҥи харчынан да. Отто холобура мин ол 10 сыл устата пенсиябын ылбатахпына, ылыахтаах пенсиям уопсай суммата 1,5 мөлүйүөн буолар. Страховой пенсияҕа тахсарга үлэлээбит кэм эрэ учуоттанар буолбакка, страховката суох чааһа эмиэ ааҕыллар. Ол эбэтэр армияҕа сулууспалааһын, оҕону балтараа сааһыгар да көрүү, аҕыс уонтан үөһэ саастаах кырдьаҕаһы көрүү маҥнайгы группалаах инбэлиити уонна инбэлиит оҕону көрөн олорор дьоҥҥо пенсионнай баал сылга биир сылай аҕыс коэффициенынан ааҕыллар. Холобур, маҥнайгы оҕоҕо биир сыалай аҕыс, иккискэ үс сыалай алта, үһүс оҕоҕо коэффициент биэс сыалай түөрткэ тэҥнэһэр. Түөрт оҕолоох буоллаххына, коэффициент уопсай сууматын икки төрөппүккэ түҥэтиэххэ. диэххэ сөп. Аны үлэлиир пенсионердарга пенсияны биэримиэххэ эбэтэр сорҕотун биэриэххэ диэн этиилэр кытары турбуттар. Билигин биһиги пенсионнай коэффициеммыт сыаната олунньу бастакы күнүттэн 71 хоккобай төрдөн биир хаччы буолбут буоллаҕына, үс аҥаарын икки аҥаар мөһөөх буолар. Ол аата үлэлиир пенсионерга икки аҥаар мөһөөхтөн ордук пенсия атырдьах ыйыттан сыл аайы аны итинэн хааччахтанар, онтон ордук эбиллибэт. Маны сэргэ өссө биир сүрүн уларыйыынан фиксированнай төлөбүр тыа сиригэр 30 сыл олорбут, үлэлээбит дьоҥҥо уонна 2016 сылга үлэлээбэт буоллаҕына, базовай чааһыгар 25% эбии төлөнөр буолуоҕа. Төһөнөн үрдүк хамнаска сылдьаҕын да уонна үлэ биэрээччи страховой взноһу төлүүр да, соччонон пенсия үрдүк буолар. Ол эбэтэр киһи инникитин көрүнэр буоллаҕына, үрүҥ хамнастаах үлэлээх буолуохтаах. Ньургуяна Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүн араак ыарыытын утары охсуу аан дойдута күнэ. Манна даҕатан республикатааҕы онкологическай диспансер аһаҕас аан күнүн тэрийэн тэрилтэлэринэн үлэлээн нэһилиэнньэҕэ сэрэтэр үлэни былааннаахтык ыытар. Билигин диспансерга республика үрдүнэн уон тыһыынчаттан тахса киһи учуокка турар. Доруобуйа харыстабылын бу салаатыгар туох үлэ хайдах барарый? Салгыы Любовь Васильева. Сыллата республикаҕа аан бастаан рагынан ыалдьар киһи ахсаана икки тыһыынчанан элбиир. Маҥнайгы миэстэҕэ тыҥа, онтон түөс, куртах, быар рагынан ыалдьыы турар. Радиология, хирургия, гинекология, химиотерапия салааларынан үлэлиир диспансер сылга учуокка турар уонтан тахса тыһыынча киһини хабан эмтиир. Сүрүннээн ыарыыны мүччү тутан, бүтэһик үһүс, төрдүс түһүмэххэ тиэрдээһин ордук тыа сиригэр тахсар. Онон бары улуустарга онколог быраас баар буолуута кэм ирдэбилинэн буолар. Билигин тоҕус эрэ оройуоҥҥа онколог баар. Дигэн оройуоҥҥа барыта баар буолуохтаах. 0,5 ставкаҕа аҕыйах олору эбэн батан тайга 4-5 тыһыынча киһилээх буолла иһин биир. Ону ол ыарыһахтан иилии-саҕалыы киһи наада буолла. Республикатааҕы онкологическай диспансер доруобуйа харыстабылын модернизациялааһын программатынан аныгы тэрилинэн хааччыллыыта үгүс Россиятааҕы балыыһалартан ордук. Холобурга, онкотест уонна хаан бары аналиһын оҥорор лабораторияларыгар биир көрүүнэн Тёрдантан сэттэ киһи туругун чинчийэр кыахтаахтар. Тугун сөбүлээбиппин диэн аппаратуралара, наркозный аппаратуралара ол Москваны кытта почти тэҥнэһэр. Үчүгэй аппаратуралаахтар. Мониторингнара бу өссө центральный кислород киирэн ол баллон иһин таспаппыт. Ааттаах үчүгэй буолла үлэлииргэ. Радиология салаатыгар киһини хас да быһыынан көрөр томографиялар, маммография тэриллэрэ тураллар. Маннык оборудование дойдуга үс эрэ балыыһаҕа баар, онон ыарыы диагноһын быраастар тута бигэргэтэллэр. Урутта диэн оттон бары исследованиены барытын оҥоробут. Төбө, тыҥа, ис органнары, малый таас. Диспансер киэҥ туттуута үрдүкү кылаастаах быраастарыгар, кэлиҥҥи кэмҥэ Москва бастыҥ клиникаларыгар ординатураны, интернатураны бүтэрбит саҥа специалистар кэлэн, хирургияҕа саҥа хайысхалары туһаныы көрдөрүүтэ биллэ тупсубут. Биһи маны эндоскопическай операцияны оҥоробут, лапароскопическай, торакоскопическай операциялар. Республика иһимэн бастакы буолан эрэбит. Ол оннук аппаратта кэлэннэ биһи операция бүтүөксүн онкология үрдүтүнэн лимфодиссекция буолар. Ол оннук аппаратынан кэлэннэр ликошу, гармониктар, кэлэннэр биһи лимфодиссекция ороммут хаанын барара аччаан ыарыһахтарбыт уже аныгыскы күҥҥэ реанимацияттан көһөннөр уже хаамайдык буолаллар. Онколог быраастар рак бастакы икки түһүмэҕэр эмтэнэр кыахтааҕын бэлиэтииллэр. Онон хас биирдии киһи доруобуйатын туһугар кыһаллан, көрдөрүнэн ыарыыны сэрэтэр тустаах. Онкологическая настороженность диэн булахтаах. Туора холура искэн туора таҕыстаһара обращайся гынан биопсия ыла охсон көрө охсон хайдах клеткалаабыт диэн. Түөрт сыллааҕыта куртах искэҥин ылларбыт Екатерина Лукина эрдэтинэ ыарыыны баһаартаран, билигин иккистээн бэриллибит олоҕун күндү бэлэҕинэн ылынар. Бу балыыһалара бары радиология даҕаны, ити онкология даҕаны наһаа кыараҕастар, наһаа руккулар. Онон дьэ саҥа тутуллуох курдук дии. Онон дьэ туталлара буоллар бу киһи барыта наадыйар. Оннооҕор мин бу аҕа уоммун ааспыт киһи өлүмээрибин күн аайы көрдөрүөхпүн, бэрэбиэркэлэтиэхпин баҕарабын. Онкология хайысхата урут даҕаны бүгүн медицинаҕа биир уустук эмтээһиҥҥэ тохтоло суох саҥа арыйыылары тобулар салаа, онтон рактаабыт киһи ураты ыарыһаҕынан буолар. Онон Саха сиригэр онкологическай диспансер саҥа киинин тутуллуута нэһилиэнньэ туруктаах буолуутугар суолталаах сорук. Любовь Васильева, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Саха сиригэр өссө 1992 сылтан идэлээх үлэһити тус сыаллаах бэлэмнэһиҥҥэ былааннаах үлэ ыытыллар. Билиҥҥи туругунан Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск, Томскай, онтон да атын дойду киин куоратыгар Саха Республикатын профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ кадры бэлэмнээһиҥҥэ аттаран туруорууга холбоон үс тыһыынчаттан тахса оҕо үөрэнэр, сиһилии Екатерина Аммосова. Үөһээ Бүлүүттэн сыдьааннаах Айсен Григорьев Уһук Илиннээҕи университетка ааспыт күһүн киирбитэ. Эдэр киһи электроэнергетик идэтин талан бастакы семестри ситиһиилээхтик түмүктээбит. Кини этэринэн, Владивостокка сүүстэн тахса саха ыччата үөрэнэр. Онуоха билии үктэлин дабайарга бары условия баар. Общежитие олоробун. Общежитие барыта гостиница курдук, ол иһин хоспута биир биир буолан олороххо ол активист эбэтэр отличник буоллаххына. Билигин киин үрдүк үөрэх кыһатыгар республикаттан үс тыһыынчаттан тахса студент уһуйуллар. Итинтэн аҥаардара гуманитарнай хайысхаҕа. Бу сайын тус сыаллаах үөрэххэ ылыы балаһыанньата былырыыҥҥытынан хаалла. 160 үрдүк үөрэх кыһатыгар уонна 200-тэн тахса идэҕэ былааннаары олоробут. Былааммыт былаана пока билим баттана илик, ол гынан баран уопсайа быйылгы былаанынан 400-тэн тахха идэҕэ ылабыт оҕолору. Тус сыалаах миэстэҕэ киирии бастакы түһүмэҕинэн региональнай олимпиада буолар. Манна кыайбыт үөрэнээччи туһааннаах министерствоны кытта дуогабар түһэрсэр. Быйыл региональнай олимпиада онус төгүлүн ыытыллыаҕа. Манна барыта тыһыынча кэриҥэ ыччат кыттара былааннанар. Өй-билии түһүлгэтэ кулун тутар алта күнүттэн 17 күнүгэр дылы буолуоҕа. Сүүрбэттэн тахса киин үрдүк үөрэх кыһатын преподавателлэрэ кыттыылаах олимпиадалары Нерюнгрига, Чурапчыга уонна Бүлүү, Дьокуускай куораттарыгар тэрийиэхтэрэ. Хоту улуустар оҕолорун Бэс Чагда кииҥҥэ олохтоон киин куоракка сорудаҕы толоруохтара. Даҕатан эттэххэ, былырыын региональнай олимпиада түмүгүнэн түөрт сүүсчэкэ оҕо киин куоракка үөрэнэ барбыта. Олимпиада быйылгы уратыта диэн түөрт сиргэ ыытыллар уонна хас биирдии иһиригэр туох баар вузтары барыларын турарабыт. Ол аата хас биирдии оҕо биир миэстэҕэ кэлэн, кини талар варианнара элбэх. Ол гынан баран тус сыаллаах миэстэҕэ киириигэ кэлим экзамен түмүгэ быһаарар оруоллаах. Онтон эдэр киһи өскөтүн студент буоллаҕына, үөрэҕэ ону тэҥэ сылга биирдэ барар-кэлэр билиэтэ төлөнөр. Өссө бастыҥ үөрэхтээхтэргэ эбии стипендия ааҕыллар. Булгуччу буоллаҕына кинилэр үөрэхтэрин бүтэрэн бараннар, договордарыгар ыйыллыбыт тэрилтэни кытта илии баттаспыт буоллахтарына, ол тэрилтэлэригэр кинилэр үс сыл тухары үлэлиэхтээхтэр. Холобур, төннүбэт буоллахтарына, туох баар харчыларын барытын төннөрөллөр госбюджетка. Бу саас киин үрдүк үөрэҕи алта үһүсчэкэ эдэр киһи бүтэриэҕэ. Кинилэртэн биирдэстэрэ Виталий Данилов ыарахан атлетикаҕа, пауэрлифтиҥҥа республикаҕа биир бастакы идэтийбит тренер буолуохтаах. Анараа хааллара сатыыллар үөрэхтэрим үлэҕэ хааллара сатыыллар, тренерим эмиэ залга үлэҕэ хааллара сатыыр, онно олана бу модуҥҥа бэйэм үлэлии киириэхпин баҕарабын. Тойтарга модуҥҥа почти оҕордохпуттан сылдьабын. Эрчимнээх эдэр ыччат ити курдук киин куораттарга дириҥ билиини иҥэринэр, онуоха техническэй идэҕэ бэлэмнээһин билигин болҕомто киинигэр турар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Салгыы биэриини Екатерина Карпухина ыытар, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.